ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddhism for World Peace รายการดีมีสาระที่นำเอาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมมาสัมภาษณ์มาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรารายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำและในวันนี้ก็เช่นเดียวกันรายการของเราเป็นสเปเชียลไทม์เป็นเวลาพิเศษเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมานั่งคุยกับเราถึง2ท่านด้วยกันพวกเขาเป็นใครมาจากไหนตอนนี้แต่งชุดไทยมานั่งอยู่ใกล้ๆอัตมภาพแล้วพบกับมิสเตอร์โฮเดนเลเนลจากประเทศฝรั่งเศสและมิสฟาติมาซาฮาราจากประเทศโมร็อกโกสาธุสวัสดีครับสาธุสาธุต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าทั้งสองท่านนั้นอยู่เมืองไทยมา 2-3 ปีแล้วก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยนะ that you can speak Thai a little bit right ค่ะเอาละนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะทักทายเขาก่อนนะ How long have you been in Thailand 3 ปีแล้วค่ะ3 ปีแล้วเห็นไหมพูดไทยได้ญาติโยม3 ปีแล้วนะ and you The same. We arrived together and we've been living happily in Thailand for 3 years now. Why you come together? Why we come together? Yeah. Because I cannot live without Zara. So if I have to leave France, Yeah. But it's a true story. When we, at first, as I work with Thai people and I knew the country, Yeah. I wanted to come here to live. Yeah. And at this moment, Zara, she didn't know Thailand and she didn't come before. Yeah. But I didn't wanted to come without Zara. Yeah. So my first job was to convince her to come with me to Thailand. Yeah. And as you can see, she said yes. Maybe she can explain. Yeah. You follow her. You follow him. Exactly. I'm not. Yeah. นะเนื่องจากว่ามิสเตอร์โฮเดนนั้นชอบเมืองไทยแล้วก็เขาที่บ้านของเขานั้นบ้านเขาอยู่ติดกับชุมชนจากประเทศลาวทำให้เขาได้ซึมซับวัฒนธรรมจากชุมชนชาวลาวในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็รู้จักส้มตำรู้จักปลาร้าด้วยรู้จักอาหารไทยหลายๆอย่างนั้นเมื่อเขามาเมืองไทยเขาก็มีความสุขและต้องบอกก่อนว่ามิสซาร่านั้นเป็นแฟนของมิสเตอร์โฮเดนนั่นเองนะเป็นแฟนก็คือเป็นเกิร์ลเฟรนด์นั่นเองนั้นเขาจึงต้องมาด้วยกันนะมาทำธุรกิจที่เมืองไทยด้วยกันนะมิสซาร่านั้นเปิดธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะส่วนมิสเตอร์โฮเดนก็มีธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวช่วยกันดูแลแล้วก็ยังมีร้านอาหารไทยตุ๊กไทยแลนด์ตุ๊กไทยแลนด์สตรีทฟู้ดที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยนะอยู่ใกล้ๆหอไอเฟลด้วยถ้าใครไปฝรั่งเศสก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขาได้ I present about you Restaurant. Yes. Thank you very much. Okay. Sarah, can you tell me about your country? Okay. I come from Morocco. Yeah. Okay. So Morocco is located in North Africa. Yeah. Very near to Europe, Spain. Yeah. We speak Arabic. Ah. We speak French. Mhm. And we speak Spanish too. And Oh. also, like Thailand, Yeah. Morocco is very famous for food. Ah. People very, Yes. very, very, very friendly, very take good care, like Thailand. Like Thailand, exactly. That's why I'm happy in Thailand because it's same my home. Oh. Exactly same my home. Good to know about it. Yes. Good to know about it. Thank Yes. you. My pleasure. Okay, I translate to Thai people first. ได้ถามมิสซาร่าว่าช่วยบอกกับฉันหน่อยเกี่ยวกับประเทศโมร็อกโกหรือว่าประเทศของคุณซึ่งมิสซาร่าก็บอกว่าเธอเกิดที่โมร็อกโกซึ่งเป็นประเทศอยู่ทางแอฟริกาเหนือซึ่งก็ทำให้วัฒนธรรมของเธอนั้นก็จะพูดได้หลายภาษาเพราะอยู่ใกล้ๆหลายประเทศในโซนนั้นเช่นพูดภาษาอาหรับได้ด้วยภาษาฝรั่งเศสได้ด้วยภาษาสเปนภาษาอังกฤษmaybe you can speak Thai too. Yes. Many languages. Yes. Good for you. Good for your job too. Yes. แล้วเขายังบอกว่าที่ประเทศโมร็อกโกนั้นก็มีอาหารที่อร่อยคล้ายๆกับเมืองไทยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นซาร่าเมื่อมาอยู่เมืองไทยก็จึงรู้สึกเหมือนกับว่า
เหมือนกับอยู่ประเทศของตัวเอง เพราะวัฒนธรรมของโมร็อกโกกับไทยนั้นผู้คนเฟรนลี่ผู้คนเป็นมิตรไมตรีสูงอาหารก็รสชาติคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศโมร็อกโกก็ติดต่อที่สหรัฐได้ I talk about if someone would like to visit Morocco maybe they can contact you can organize for Thai people. They are more than welcome to visit my country. Okay, I will be thank you. happy. Yeah, thank you very much. ขอบคุณค่ะ สาธุสาธุสาธุ Oh and you Yes. How you know about her? Oh, we met in Paris about 8-9 years ago, Yeah, and Zara was working in Paris, and me too. yeah, And we've been happy to live in Paris together. But Yeah. I think after 30 years old, yeah. we wanted to change life. Mm. And when I think about change life, it's also change the country, change the culture. Oh, Because I think it helped to discover new things and to open your mind. yeah. And I think Thailand was the perfect place to open your mind. Oh, thank you. And I To knew Thailand. Thailand already. Yeah, And I think it's a moment also when you didn't like too much your job anymore and wanted to change too. Exactly. And we were two people wanted to change life, and the perfect choice for us was to come in Thailand. oh, thank you and good to know about this. You same idea นะ Yes. Yes. very nice person ต้องบอกก่อนว่าเมื่อสักครู่ถามคำถามว่าคุณโฮเดนนั้นรู้จักกับซาฮาราได้อย่างไร ซึ่งมิสเตอร์โฮเดนก็บอกว่าซาฮารานั้นเกิดที่โมร็อกโกแล้วก็พออายุ17 ปีก็มาอยู่ที่ฝรั่งเศสมาศึกษาเราเรียนที่ฝรั่งเศสแล้วเขาก็มาเจอกันที่ฝรั่งเศสทำให้เขารู้สึกว่าถูกชะตาแล้วก็คบหาเป็นแฟนกัน แล้วก็คิดว่าเราน่าจะเปลี่ยนบางอย่างเพื่ออนาคตที่ดีก็เลยตกลงใจกันว่าหาประเทศที่จะทำธุรกิจแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันไปช่วยกันดูแลก็เลยคิดถึงประเทศไทยชอบเมืองไทยก็เลยพากันมาอยู่เมืองไทย3 ปีแล้วตอนนี้ก็ช่วยกันดูแลธุรกิจที่เมืองไทยซาร่าก็จะเก่งเรื่องการ management เรื่องการดูแลธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวส่วนมิสเตอร์โฮเดนก็จะประสานงานทั่วไปติดต่อทั้งด้านนั้นด้านนี้แล้วก็ยังเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับบล็อกเกอร์ด้านการท่องเที่ยวด้วยทำให้มิสเตอร์โฮเดนนั้นมีนักท่องเที่ยวอยู่ในสังกัดอยู่ในกำมือเนี่ยมากมายทั่วโลกเลยทีเดียวสามารถที่จะเชิญผู้คนไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ทำพรีเซนต์ประเทศไทยด้วยทำให้เมืองไทยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกและเขาก็มีร้านอาหารอย่างที่บอกอยู่ที่ฝรั่งเศสด้วยแล้วธุรกิจก็อยู่กับการท่องเที่ยวการโรงแรมการอาหารประมาณนั้นสาธุสาธุ and you Sahara how do you know this man We And met. how about this man How about him? Yeah, is a good man or not good man? Can you open mind and tell me? Yeah. I So- don't listen. Okay. Well, we met in Paris, Yeah. and for me, it's very important that people have a good heart. Yeah. And this is what I found in this man, Yeah. which is Olden. Yeah. It's very good heart, very generous, because in my Yeah. culture, you have to give to people a lot, and it's very important to share my life Yeah. with someone who give to people, who give time, who give what he can. Yeah. So that's why, I'm happy with him. Yeah. And that's why also we choose Thailand, because it's the country of generosity Yeah. also. Okay. Thank you. Okay. Oh, smart answer. Smart answer. Yeah, very smart. You know. And sweet word too. I think we will go together after. ได้ถามมิสซาร่าว่าได้รู้จักกับมิสเตอร์โฮเดนอย่างไร แล้วก็มิสเตอร์โฮเดนนั้นเป็นคนอย่างไร ซึ่งมิสซาร่าก็บอกว่าเขาเจอกันที่ปารีสอย่างที่บอกไปแล้วข้างต้น แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ประทับใจประทับใจในการที่เขาเป็นคนเฟรนลี่เป็นคนโอเพนมายเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยนิสัยใกล้เคียงกันก็เลยคบหาเป็นแฟนกัน แล้วก็ซาร่ายังบอกว่าซาร่ามีความสุขที่ได้เจอผู้ชายที่สมบูรณ์แบบอย่างกับมิสเตอร์โฮเดนนี่คือเป็นสิ่งที่ดีงามนี่ที่สองคนซึ่งมาจากคนละประเทศกันแต่ได้มาเจอกัน แล้วก็มีความผูกพันแล้วก็มีไอเดียของการที่จะทำธุรกิจไอเดียของการที่จะใช้ชีวิต
รูปแบบคล้ายๆกันในเมื่อมิสเตอร์โฮเดนบอกว่ารักเมืองไทยชอบเมืองไทยอยากมาทำธุรกิจที่เมืองไทยสาระก็ say yes นะ that come together นะแล้วก็มิสเตอร์โฮเดนนั้นยังทำหน้าที่เกี่ยวกับการประสานงานกับทททด้วยนะถ้าญาติโยมไปดูงานเปิดตัวการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยบางครั้งจะเจอฝรั่งคนนี้ถือไมโครโฟนเรียกว่าประชาสัมพันธ์ให้กับทททด้วยถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทททด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย I talk about sometimes you help ทททto present Thailand to organize some activity for the French you are people. spokesman For French people, yes. yeah to invite people from France To go to travel Thailand. in Thailand ใช่ครับ and sometimes you invite people in Thailand to visit France no Yes, my friend. This is not my job. This is my passion because I love France, my country too. yeah But there is many Thai people who love France, I think too, and the culture and the food and many things. But yes, in the future maybe you organize open company in France to take care Thai people tourists I from think Thailand to visit I think France. better we will take them to France and Morocco because it's Yeah. it's Why nearby, not? so we can do Why tour. not? Oh, good Tour. idea good idea Yeah. Good Businessman. idea. because he's businessman Businessman. yeah นะได้บอกมิสเตอร์โฮเดนว่าเขาน่าจะเปิดบริษัทการท่องเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยเพื่อที่จะเชิญคนไทยไปท่องเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็คณะดูแลคนไทยแล้วก็เชิญชาวฝรั่งเศสมาเที่ยวบางท่านนี่เขาทำอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าน่าจะไปฝรั่งเศสแล้วเลยไปโมร็อกโกด้วย เพราะว่าแฟนเป็นชาวโมร็อกโกไปท่องเที่ยวเพราะโมร็อกโกก็มีธรรมชาติแล้วก็ทะเลสวยงามเหมือนกับประเทศไทยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นญาติโยมนะถ้ามิสเตอร์โฮเดนเปิดบริษัทการท่องเที่ยวเชิญคนไทยไปก็อย่าลืมไปท่องเที่ยวกับมิสเตอร์โฮเดนแล้วก็ได้ไปเที่ยวที่โมร็อกโกด้วย I talk about if Thai people interesting to visit France just visit Morocco but you organize it's okay Yes, because it's nearby. just And with- discount to not charge money นะ if you say the code Pravisut, we have a special discount for you. 50% Yes. 55. 55 okay thank you very much very happy Welcome. not sweet word นะ No, not sweet word. You can write to me. okay thank you okay and now I give you question is like a sensitive นะ about virus yeah what do you think about coronavirus Hoden The first thing I think today about coronavirus Yeah. is that I am lucky to be in Thailand yeah because I see all my family and my friends who live in France. And Yeah. today I've still many COVID in Yeah. France. you worry about him Yes, of course. Even if today it's a more virus that doesn't kill people too much, but Yeah, I think it's yeah. a big problem for the economy, for Yeah. the travel, for the future, Yeah. and people need to work and they need money. but cannot Cannot. Yeah. And even for Thailand, I think it's not going to be easy because Thailand need tourists for the people to work because there is many big economy with tourism. yeah I know So today I think three things. First, I'm lucky to be in Thailand. Two, I think it's one of the biggest problem for the world I see in many years because Yeah. you can see everybody is impacted. yeah And three, I hope that we will find a solution soon yeah because there is many people suffering with this. โอเค thank you very much ได้ถามมิสเตอร์โฮเดนว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของโคโรนาไวรัสซึ่งกำลังระบาดไปทั่วโลกในขณะนี้เขาก็บอกว่าในประเทศไทยนั้นรู้สึกว่าโชคดีนะก็ไม่หนักหนาสักเท่าไหร่แต่ว่าเขานึกถึงครอบครัวของเขาที่ประเทศฝรั่งเศสนะซึ่งที่ประเทศฝรั่งเศสที่อังกฤษเยอรมันก็รู้สึกว่าจะรุนแรงกว่าประเทศไทยของเราแล้วก็มีคนเสียชีวิตเยอะมากทีเดียวเขาก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแต่เขาก็บอกว่าไวรัสโคโรนานั้นได้ทำให้เศรษฐกิจนะหรือว่าการทำงานของผู้คนการหาเงินหาทองนั้นลำบากมากขึ้นกว่าเดิมเพราะไม่สามารถทำได้ตามปกตินะก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเขาก็กังวลอยู่ส่วนประเทศไทยของเราเขาก็บอกว่าประเทศไทยนั้นต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวนะแต่ก็ยังโชคดีที่ว่าในประเทศไทยของเรานั้นไวรัสโคโรนาไม่ได้รุนแรงมากมายนักเราสามารถที่จะช่วยกันดูแลความเรียบร้อยรัฐบาลก็ดีประชาชนคนไทยก็ดีช่วยกันดูแลทำให้ไวรัสโคโรนานั้นไม่ถึงกับทำให้มีคนเสียชีวิตมากมายนักเหมือนกับในประเทศในยุโรปหรืออเมริกาโอเค thank you very much and you Sarah how do you feel about coronavirus sorry Yeah, for me, it's a disaster in the world that touched the world, and I'm very sad to see, like, in just one thing that can happen that can make people very
like sad. They Yeah. can lose their job, and they can. So that's why it's very important to focus on very important things we have and people we take care. Yeah. Of course, and I'm also very, very happy to be in Thailand because it's one of it's the only one, I think, Yeah. that is COVID-free. Yeah. So I don't have to worry about all people I love Yeah. here in Thailand, but in other country, unfortunately, where our family are, Yeah. it's not the same. Yeah. And in Unfortunately. Morocco, how about virus corona in Morocco? Yes, there's still, it's not COVID-free. Yeah. But there is just few a month, but still every day there is new cases. But not like Europe. It's not Yeah. very less Oh, yeah. like Europe. Yeah. And people start to have normal life. But Morocco actually is like Thailand. He live from tourism. Yeah. From Europe. Many people, because Morocco is close to Europe, close Yeah. to Spain, France, Yeah. German, and many people they come from Europe to visit Morocco. Yeah. And unfortunately, they close the borders. Cross. And many Yeah, for people, protection. yes, exactly, Like a Thailand. exactly, Ah, exactly. good. And yes. your family, your friend is safe? Everyone is Yes, safe? yes. Yeah, good to know about Yeah. But we talk with each other every day Yeah, to take okay. care. Mommy, Yeah. you okay? My daddy, you okay? So yeah, very important to. Yeah. And ask they're worried about family. you? Sometimes they call you, how are you in Thailand? No, I explained them and Yeah. they're not worried about me. Yeah. The first time when I came, like the first week and Yeah. month, they are, because very far. Yeah. But my mother don't even know where is Thailand. It's very far. Oh, yeah. But no, now because of coronavirus, they know I'm safe. Yeah. This is most important. Okay. Good for your family. I Yes. just want to add some quick thing also. In Thailand, there Yeah. was curfew. You cannot go out from 10 p.m. Yeah. until 4 or 5 a.m. Yeah. But in Europe and in Morocco, it was a lot harder because people cannot go out from home for 1 month, 2 months, All the time. all the time. Oh, They very stay. strong. Very strong. They ask everyone to stay home for, I think, France 2 months, and I don't know how long Morocco. Only can go out once a day or a week to make to go shopping for food. Yeah. But it was a lot harder for people in this country because they can never go out from Very home. strong นะ Yeah, control very strong. Good to know about this ได้ถามมิสซาร่าว่าเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสนั้นรู้สึกอย่างไรบ้างซึ่งซาร่าก็บอกว่ารู้สึกเศร้าใจที่ทำให้ทุกวันนี้โลกก็เปลี่ยนไปไม่ปกติเหมือนเดิมการประกอบอาชีพการทำมาหากินทุกอย่างต้องระมัดระวังแล้วก็บอกว่าในประเทศไทยนั้นซาร่ารู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าโชคดีที่ได้มาอยู่ในเมืองไทยในขณะที่โคโรนาไวรัสเข้ามาแล้วก็บอกว่าที่ประเทศโมร็อกโกนั้นก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกับประเทศไทยทำให้มีนักท่องเที่ยวจากสเปนจากยุโรปเข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศโมร็อกโกเป็นจำนวนมากแต่เมื่อไวรัสโคโรนาเข้ามาประเทศโมร็อกโกก็ปิดหมดเลยนะก็ปิดแบบสนิทเลยนะเพื่อป้องกันเพื่อ protection ประชาชนของเขานะซึ่งมิสเตอร์โฮเดนก็ได้เสริมบอกว่าที่นั่นจะเข้มแข็งหรือว่าจะปิดแบบหนักกว่าเมืองไทยอีกเมืองไทยยังออกมาได้อย่างช่วงเช้าออกมาได้แล้วก็กลับไม่ดึกเกินไปนักนะแต่ที่โมร็อกโกนั้นเขาปิดแบบทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ให้ออกไปไหนเลยจะออกไปได้แต่เมื่อมีความจำเป็นต้องแจ้งทางการจะออกไปซื้ออาหารไปซื้อยาไปพบแพทย์เป็นต้นนอกจากนั้นห้ามออกจากบ้านเลยถือว่าเป็นการคอนโทรลเป็นการที่ช่วยกันเซฟตี้อย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวในประเทศโมร็อกโกโอเค very good นะ and now question for you Hoden tell me about your problem at that time you stay in south of Thailand No, at that time, we were lucky because we stay in Samui. Yeah. At that time, called Samui. And I think we were lucky to be in Samui because when you cannot go out or when you are scared about virus, I think Bangkok was dangerous at the moment because there is many people together. Yeah. In Samui, there is more space. Yeah. Also, we have a small house nearby the beach, so we can go out and do social distancing and not meet people. But we have to stay in Samui for, I think, 2 months because the plane, they stop and everything, they stop. But again, Zara and me, we are lucky because as we work from home, we can still do working and we can still, and me online, I can still promote Thailand on Facebook and on digital. Yeah, I know. So it was problem for daily life, but not really for work for us. But I know for most of the people, it's difficult today for that. Okay, thank you ได้ถามมิสเตอร์โฮเดนว่าเมื่อโคโรนาไวรัสมาถึงประเทศไทยของเรานั้นเขา
ประสบกับปัญหาอย่างไรบ้างซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ที่เกาะสมุยทางภาคใต้ของเมืองไทยของเรานะซึ่งมิสเตอร์โฮเดนก็บอกว่าเขาก็ประสบปัญหาไม่มากนักเพราะว่าเขาสามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้เขาเรียก work from home นะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วก็มีการใช้โปรแกรม Zoom นะพูดคุยกันทางออนไลน์ผ่านโปรแกรมต่างๆได้แล้วก็ธุรกิจก็ยังทำงานได้แต่ว่าก็รู้สึกเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าอย่างในกรุงเทพเนี่ยประชาชนมากันเยอะมากแล้วก็หนาแน่นกว่าที่เกาะสมุยเวลาที่โคโรนาไวรัสเข้ามาเนี่ยก็ประชาชนก็นักท่องเที่ยวไม่มีแล้วก็มีแต่ประชาชนทั่วไปทำให้การระบาดนั้นไม่มีเท่าไหร่หรือเบาๆสบายๆนะAnd also just to explain for the work, for me, for Tototo, yeah. it changed a little bit because before we invite people in France to do cooking class or to speak, to learn Thai language with some people. Yeah. And now we change and we do cooking class on Facebook live and everybody can watch. We do Thai language lesson, but Facebook live. So now we switch to digital, but it's good because before when we do Thai cooking in a special location, it's limited, only 20 people, 30, 40. Now we do cooking class online, live, everybody can watch, even Thai people. Easy, not outside. And next month we will teach people to do khao soi. And we will teach people to cook khao soi. French people, they will learn to cook khao soi with us. Oh, good. Good idea, no? It's a new normal. Yes, exactly. For people around the world. Online new normal. เขาได้เสริมบอกว่าเขาได้เคยทำงานให้กับททท.พรีเซนต์เรื่องการทำอาหารเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องเสื้อผ้าเรื่องแฟชั่นต่างๆแต่ว่าตอนที่ไวรัสโคโรนาเข้ามานั้นเขาเปลี่ยนวิธีการในการพรีเซนต์ในการสอนปรุงอาหารอย่างเช่นเขาบอกว่าตอนนี้สอนวิธีการหุงข้าวซอยทำข้าวซอยก็ใช้โปรแกรมสอนออนไลน์ปกติถ้าไปสอนข้างนอกเนี่ยตามโรงแรมต่างๆตามร้านอาหารเนี่ยก็จะมีคนไม่มากที่30มาดูรายการของเขาแต่พอสอนออนไลน์เนี่ยมีคนดูทั่วโลกเลยgood time for you นะ to present everything about Thailand and connect more audience. just present my temple too. Also, will be the next one. Okay. Smart businessman too. Okay, thank you. And you too, Sarah. What's the problem about your life when you stay in Thailand when coronavirus come? Yes, so for me just a little bit different because actually I have I work from home and also I open small business in Koh Samui for renting villa. To rent villa. Yeah. Okay, so but the problem is renting villa work when tourists they come. But when no borders, there is no tourists, and also I have 3 staff. So it was for me. Small business. Yeah, small business. Exactly. So I'm still lucky because when coronavirus come, everything stop. All the activity. But I'm lucky because I have 2 jobs. I had this small business and job online. So I still have money to still pay my staff and keep my staff because I didn't want to stop everything. I want to keep my staff and wait until coronavirus stop and we continue. Okay. Why I ask you, smart woman. You are smart woman. You have many jobs. Good. High intelligence, high wisdom. You very lucky. I told you he's very lucky. ได้ถามซาร่าว่าคุณประสบปัญหาอย่างไรบ้างตอนที่อยู่เกาะสมุยซาร่าบอกว่าเธอโชคดีมากที่มีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องวิลล่าเล็กๆอยู่ที่เกาะสมุยแต่ก็มีธุรกิจค้าขายออนไลน์ด้วยนี่เป็นธุรกิจที่ป๊อปปูล่ามากสมัยที่โคโรนาไวรัสเมื่อโคโรนาไวรัสมาเนี่ยธุรกิจออนไลน์ป๊อปปูล่ามากหลายๆคนก็เรียนรู้ที่จะค้าขายออนไลน์แม้แต่พระเองเนี่ยตอนนี้ก็สั่งของออนไลน์เมื่อก่อนก็ให้ลูกศิษย์ไปซื้อบ้างอะไรบ้างตอนหลังนี่เราก็ใช้มือถือก็ต้องการอะไรต้องการเครื่องใช้อะไรก็สั่งออนไลน์ได้ You know life of monk is the change to new normal. New normal too. I don't like to order something to buy something by social by mobile like that. But now I am skilled. Let's go now. Okay, I want this. How much I play? Everything digital. Everything. Very easy. Yes, true. Just practice and change something. Still life. Exactly. Okay, thank you very much. In Koh Samui, is no people get coronavirus. No people. Oh, get coronavirus? There was, but really little. I think in all the Surat Thani province,
total have only 57 or something like this. So I think it's or maybe 60 today, but it's still very small. But the problem of Koh Samui and Phuket is that it's the tourism. It's mostly Farang. And so that's why now it's suffering a lot because there is not a lot of Thai tourism. In Koh Samet, in Koh Chang, there is Thai tourists, domestic tourism, so it's fine. Good to know about it นะได้คุยกับมิสเตอร์โฮเดนอีกนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสที่เกาะสมุยเขาบอกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นมีคนติดเชื้อน้อยมากแล้วก็รู้สึกปลอดภัยสูงแล้วก็ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่มีแต่ชาวไทยที่ไปท่องเที่ยวกันในขณะนี้นะ it's like a safety for you okay and now it's maybe we take a break for 5 minutes to Thai people who watching my TV to relax for 5 minutes and then we come back again ตอนนี้เวลาในเบรกแรกของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับการพูดคุยกับมิสเตอร์โฮเดนเลเนลจากประเทศฝรั่งเศสและมิสฟาติมาซาร่าจากประเทศโมร็อกโกในเบรกที่2กันต่อไปขอเจริญพร